болсын, репейер болсын, таймвайс болсын, бірінші очищение, иә? Одан кейін бізде увлажнение, дұрыс па? Увлажнение жағамыз. Енді қараңыздар, маска, тоник, витамин С плюс Е, бустер, бұның барлығы дополнительный уход. Дополнительный уход очищение мен увлажнение ортасында. Егер маска қолданатын болсаңыздар, масканы плюс очищениедан бетіңіз жұп келіп маска жағасыздар. Егер сіздер бустер қолданатын болсаңыздар, бустерді тоже мына жерде жағасыздар. Допустим, не дополнительный уход, любой тоник тоже после очищения. Любой дополнительный уход очищение увлажнение ортасында істеу керек. Түсінді ма? Понятно, да? Любой дополнительный уход, не қолдансаңызда. Сыворотка болсын, бустер болсын, маска болсын, пилинг болсын. Бустер дегеніміз мына ғой, сыворотка бустер ғой. На пипеткадағы ше. Я, жоқ, бұл масла. Тур осындай пипетка сияқты бустерлар ше. Ана көз тиіне, ана пипетка. Ана мына тұрады. Бустерлар. Бұл бустерде үш түрге бөлінеді. Увлажняющий.